Nggih, yén ampun ngajeng, ngiring-ngiring malinggih dumun, ampunang ngadeg mrika. Nggih, malinggih, malinggih. Para panuréksa sané wangiang titiang. Ida dané sami sané sampun rauh rahina mangkin, sané suksmayang titiang. Rahina mangkin titiang pacang maktayang satua sané mamurda I Cicing Gudig dadi Radén Galuh. Dugasé ada katuturan satua. Ija klempung. I Cicing Gudig. Apa lewat? Ada di nawang dini, ané kéngkén madan Cicing Gudig? Belewat, belewat. Ada nawang. Ada nawang niki. Ah, Cicing Gudigé ento. To cicing ané sing mabulu. Jeg ekatih sing mabulu. Awakné prikakin. Tur maning kulitné kakah buin berung. Ada dini nepukin cicing ané berung. Kéngkén boni cicing berung? Inggih, becik pengit pesan boné I Cicing Gudig. Sangkala kema mai I Cicing Gudig, jeg setata ulah tekén i manusa. Sik, sik, gedé cai, cai cicing cacat, mai cai ngupa dini. Kéto sesai-sai Cicing Gudig ulaha kén manusa. Ada ané neked cunguh. Ada masih nganti ngutah bet bengoné I Cicing Gudig. Nah, jani sedek dina anu. Luas koné I Cicing Gudig kema ka pekené. Ditu ia lantas ngojog dagang nasi. Deked ditu, jeg brarah anggon ondahé nasi. Menék ia munggah ngalih amah-amahan. Makejang anaké meli jeg sangkrep, malaib, neked cunguh. Béh, jeg gedeg pesan dagang nasiné. Nyemak ia sampat, tur tiba I Cicing Gudig. Kring, kring, kring. Malaib I Cicing Gudig. Makejang ukudané petrot-trot pesu getih. Yén ipidan, I Cicing Gudig ngrasa ia nu aluh bana ngalih amah-amahan. Sawiréh liu nu manusané dini ditu ngutang sampah utawi luu. Kéwala jani, jeg rasa kéweh I Cicing Gudig ngalih amah-amahan. Seget pemerintah Baliné, muah pemerintah Baliné nerapang ané madan Bali Green and Clean. Jeg makejang ibu-ibuné kupuh ngunduang sampah. Makejang pilah-pilah sampahé. Sing suba jani I Cicing Gudig ngidang melispis di rurung-rurungé ngalih amah-amah. Maseselan jani I Cicing Gudig. Ratu Betara, dados asapuniki idup titiangé. Dados kurenan tan paguna. Ngrereh amah titiang tan prasida. Drika, driki titiang matunduk. Kéto I Cicing Gudig nyeselin padéwékané. Jengah jani kenehné. Disubané peteng, jeg ngojog I Cicing Gudig kema ka Pura Dalem. Krana suba embet dadi Cicing Gudig, ia makeneh lakar nunas ica ring Ida Betari Durga, apang suud dadi Cicing Gudig. Ditu lantas ia nangun yasa, nglarang tapa brata. Mih, Raris rauh Ida Betari Durga. Kadulurin angin limus. Suaran Ida Betara. Warnin ipuné aéng. Cai cicing gudit. Apa-apa alih cai mai. Nguda cai dini matapa brata. Kebus-kebus nira di swarga. Inggih, Ratu Betari Durga. Ampura titiang. Titiang mapinunas, mapisan titiang buka puniki. Pausan titiang layak, tan prasida titiang ngrereh amah, makejang jadmané mabingki ring sikian titiang. Matur I Cicing Gudig buka kéto. Mun, mun, apa jani tunas cai? Yéning wantah Iratu lédang, icén titiang usan dados cicing gudig kadi puniki. Men apa, apa tunas cai? Dadosang titiang Padma Capah, Ratu. Apa? Padma Capah? Nah, nah, yén kéto, lugraha manira. Critayang jani, suba koné I Cicing Gudig dadi Padma Capah. Kanikain olih Betari Durga, apang ia ngoyong di grembengé, di ulun pangkungé, ngemit Ida Betari Gangga. Béh, demen pesan kenehné. Sing buin ia ngenehang ngalih maman, krana sesai ada manusa ngaturang canang. Misi manisan, misi jaja. Aduh, masih anak ngaturang nasi. Sesai-sai jani I Cicing Gudig sing buin ngalih ama-ama. Nanging makelo-kelo jeg embet koné I Cicing Gudig dadi Padma Capah. Kéné ia ngrengkeng. Aduh, cekok kéné atur-aturan manusané makejang. Ngawai, misi manisan, misi jaja, nasi apa-apa. Paling lunga, jeg buin mapinunas tekén Ida Betari Durga. Apang suud ka kéné dadi Padma Capah. Suba kéto, buin koné I Cicing Gudig tangkil ditu ka Pura Dalem. Ngaturang bakti, nunas ica tekén Ida Betari Durga. Raris rauh malih Ida Betari Durga. Cai Cicing Gudig. Buin cai tangkil mai, men apa, apa buin? Apa jani katunas cai? Kéto pangandikan Ida Betari Durga. Inggih, Ratu Betari Durga. Iratu sané suéca nagingin napi pinunas titiang. Né mangkin lugrayang titiang. Makeneh ya. Sing ya langsung ngorang apa pinunasné. Dadi apa nah? Yén dadi artis. Yén dadi artis, sinah liu anaké nemenin. Awaké jegég. Liu ngelah pis, menék mobil méwah. Bé kerén misi pengawal pada. Suba kéto, laut ya matur. Inggih, Ratu Betari Durga, yéning wantah Ratu ledang, icén titiang dados jelema jegég. Listu ayu mautama. Kéto koné pinunasné, iya, I Cicing Gudig. Nah, nah, kéné Cicing Gudig, yén cai tuah nunas buka kéto, nira lugraha. Nanging, inget, béna cepok pesan nira nglugrain awak. Keras, keras. Buka jani. Yén disubané, cai dadi anak jegég, Kema-kema cai tangkil ka puri. Ditu Ida Anaké Agung, anak sedeng sungsuta, putrin Idané suba déwata. Inggih Ratu Betari Durga, titiang satinut ring titah Iratu. Rasane, Mas. Centang. Critayang jani, suba koné I Cicing Gudig dadi anak jegég. Bih, bangkiangné jeg ecekel gondolayu, kulitné, tawang kulitné, bih, jeg putih. Tuh krana ia demen pesan. Jani ngénggalang ia tangkil tekén Anaké Agung. Disubané rauh Anaké Agung, lawa ia matur, "Inggih, Ratu Sang Prabu, titiang wantah titisan widyadari, kautus olih Ida Betari Durga, pacang pedek tangkil ring ajeng Iratu, jagi ngentosin putrin Iratu." Béh, jegar gita jati kayun Ida Sang Prabu. Lantas Ida ngandika, "Uduh, cening-cening jegég Idéwa. Yén saja Idéwa utusan widyadari, nah, nah, dini Idéwa ngajak bapa. Anggon bapa Idéwa pianak lakar ngentosin putrin aji. Uling jani adan Idéwané Radén Galuh. Kéwala ingetang, sesananing putri, Idéwa apang dadi tetuladan tekén para janané. Masesana apang melah." Kéto pangandikan Anaké Agung. Béh, I Cicing Gudig demen pesan. Kadéna aluh anaké dadi putri. Jeg sesai geginané melali ngalih amah cara cicing, sing nyap ia magaé. Makelo-kelo emet dadi ia dadi putri. Béh, cekok kéné dadi putri, emet nih, jani katangkil buin kén Ida Betari Durga. Dadi apa né aluh nah? Oh, dadi betara. Kadi Betari Durga, jeg apa kenehang prajaniané? Kacritayang jani, tangkil koné buin I Cicing Gudig. Makema ka pura dalem. Buin ia mapinunas. "Eh, Cicing Gudig cai. Buin-buin cai tangkil. Dong kadén uba dadi Radén Galuh iban cai. Apa buin cai katagih?" "Inggih, Ratu Betara, titiang jeg emet pisan dados Radén Galuh. Jeg titiang muntung-muntung manten, orina titiang mlajah sai-sai. Emet titiang, Ratu." "Mun, mun, apa tagih cai jani?" "Ratu, yéning Ratu wantah lédang, anggén titiang betara dadi ratu." "Wah, apa, apa? Dadi betara? Cangkah cumangkah cai dadi beburon, ajak cai beburon, sing nawang pangeluk tika cai. Mamada-mada kendira, kéto. Eh, jani, pastu, awaké cai dadi Cicing Gudig buin, jatuh semat, jah. Jeg dadi buin Cicing Gudig. Buin sejati mula tusing dadi Radén Galuh. Ditu ia maseselan. "Inggih Ratu Betari Durga. Ampura, ampurayang titiang. Baliang titiang dados manusa malih." Kéwala, anak nasi suba dadi bubuk, sing dadi buin balikin. Pamuputné, I Cicing Gudig, jeg buin dadi Cicing Gudig, buron tuna amah berik tur belung. Pikenoh satuan tiangé puniki, inggih punika, iraga sareng sami mangda bisa makta raga, sampunang momo angkara ngubuhin loba. Yén sampun kaicén swadarma, élingang nincapang angga, mangda adas ngamong swadarmané punika. Malih siki, iri patut ngaturang suksema ring Ida Sang Hyang Widi. Sangkaning pasuécan Idané, jagat Baliné landuh rahayu kadi asapuniki. Ngiring sareng sami nyaga tur nglestariang sami sané sampun wénten, mangda sami jujur jagat kerti. Cukup.